yoro, ẹ wo yoro. Iyore, wa vbe suẹn o. Mẹ ka, mẹ ka. U wa gbunu ye ni mwẹ, eni ne u ka tie mwẹ. Ẹ gu ni ala o, orhiọn mwẹ. Ẹ o. Viọ mẹ, u fail nẹ. U wa fi ojoro. Wẹ fi owẹ na. Ah, 2-0 nu emu mẹ, ọni ma ẹsẹ. Wẹ fi owẹ. Ẹ rhie obọ yọ o. I ma rhie obọ yọ, wẹ so nian. I pass ẹre. Wa nu fail nẹ. Ẹ o. I ma na fi ẹse, u vbe miẹn. Ẹ dia gie emwi na wa o. Avbe iyobọ, iye mwẹ, viọ mẹ, u fail nẹ. U wa iyobọ wẹ wa, wa iyobọ wẹ wa. Ọ ma wẹ fi na ni ghe nu a ya fi ẹre. Ẹ rhie obọ yọ. I ma rhie obọ yọ na. Ya fian wẹ. Uwu ojoro gbe. A rhie ọvbodọ, ọ sẹ na lele wẹ ku. Ọ ma gia fi, gia rhie egbe fi ọvbe. Gia rhie egbe fi ọvbe. A yo rre wẹ na hu emwi na yin. Mudia, mọ fi rhie mẹ, rhie mẹ mẹ. Amọ na yin. Amọ na yin, ya yo rre. Eh? Ọmọ, win nẹ, win nẹ, unu 0-2-0. Ẹ gẹ ifi ọnọ na, gia wẹ mi ọvbe. Awo. Awo. Ọmọ la rre. Mi na via rrie owa. La rre na. Ya vbe han wẹ. Ala, rhie ni o. Ah. Ọmọmọ mwẹ. Ah, Iyore. Wa do lele tota emwa. Ọ sunu. Ẹ o wa le ma. Ẹ ma. Kọ. Uri evbare ni? Ma le. Ma le evbare. Ma sẹtin gbe wa. Ọma, ẹ fian fian ma, ẹ fian fian ma, ọni wa fian fian ma yi. Ya dege la wa, ya dege le evbare na. Ma wẹ si. Di bia hin le nu na. Ema. Ema. Uwọnwọn ogi. Ugbe mwẹ gbe na sunu, ẹ wo. Wọ si ẹ. Ẹkuta, ghe ọmwa vbe do ahọn vbe ba ẹre. Idebọ kpọnna ma. Iyore. Iyore nọmọ. Ne ivbi ẹre ya rre rhie ma, baba ne baba. Ya, baba na. Mala. Hey! Oh my God! Oh my God! Ọni a mẹ gi. Enu wa ọmọ ẹgi. Enu wa ọmọ ẹgi. Ọmọ ẹgui eni ọmọ ẹgui. Ije ọmọ ẹgui o. Ije ọmọ ẹgui. Ọmọ ọre uwẹ nẹ. Vbọ sunu na? Vbọ sunu na? Ọmọ ọmọ. Ẹ bila sẹ yan wẹ. Ọmọ ọmọ. Ẹko. I dey beg you now, my brother. What you una you winna? You are coming back, limiting yourself. Igho nọ kare na, ẹ i wẹ egbe rre. A ghe wẹ vbe. Ọgbugbo nọ gele igho ẹvbo na. But now because the woman, you are limiting yourself. I love you, Abugbe. Ẹ o, di mẹ ye ugbo, di ma ye ugbo, vbe ọ yọ wẹ vbọ, wẹ khuan igho na. Ah, I nọ wẹ. U ke wa vbe na gbe okpia isan. Dọmwa ne ọ ma ẹghẹ ọdafẹn nọ gbogbo ne okhuokhua nọ. Ọ vbene ọ mwẹ vbe udọ, ọ rhie ọmwẹ vbe ka. That for mad. That for mad. Ẹyẹghẹ na, you are limiting yourself. You are bringing yourself down to the core. I ma ni te wẹ zọ tie because wẹ, I be for nothing. Wẹ be for nothing. Wẹ be for nothing. Ọmọ, vbọ wa tie ẹghẹ ogbẹ. Wẹ be for nothing. Rhunmwuda, la ye ke na kpa mwa rre. Wa muẹn. Yes. Odegbe. Yeah, odegbe, wẹ odegbe. Wẹ na. Ode. Ẹde. Odegbe. Get it down. Ije, ije, the elephant on the higher mountain now, one fall. Ọmọdé, ọtí. He affect the way buan, they will take. You no take my advice. If you go for treatment, don't call me. Even the Budenali Tuaderio, e don old for us. E don old for us. E na a wasted element. Anyway, buy bad combination. Oh, goodness. Oh! Can't spoil my mood. Aderiye agbọn. Rhie tọn obọ, rhie obọ wẹ. Ọni, de kpa ni. Rhie tọn obọ, rhie obọ wẹ. Vbọ a de? Wili, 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 wili. Ugbẹn baba, ọmọ, kọ. Ayo, very cool. Kọ. Wẹ ya kọ kpa, wẹ wa de yo dere. Itua. Wẹ a di mẹ mudia emwa na ba. See, I will tell you my old friend. Ọ de bọyọ ma wẹ. Oh, I beg you. I beg you now. Erriọ ẹmwẹ wẹ je, ẹmwẹ na fẹ ko ta kherhe, I ya khian ọghẹ zọ. Oh. Itua! Ire ma. Itua! Ija! Itua! Wa mu ẹre ni mẹ a? How many time I call you? Ugba a tie mẹ. Igba a tie wẹ. E thunder wan strike, e go strike two times. Gbo! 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 You no get sense o. Oh. Ibude a rhie nuẹn. That's why I come meet you for here. You no get sense. U khian rhie ibude mẹ, wa ro vbiẹ mwẹ. Ne ọ miẹn eke na giẹgiẹ intact. Rhunmwuda, ọmọ gu igho sẹ wẹ, no sian. Osimano, is our good friend. U miẹn, you no dey see am for this village. U miẹn igue na, irẹn vbe iyore ne iran ya kuẹ. U miẹn. Ibẹghe na, te imẹ ma gba glass ya ro. They were here, what I wait for? What I wait for? Dọghe relationship ọyan na, wẹ zẹ iran bọ, a wẹ mwẹ ọmwa, ẹvbo iran wẹ vbe gbe na. Wẹ keke ọmọ gue, who be senior? Erriọ mwẹ wẹ ye. Erriọ mwẹ wẹ ye. Me no get girlfriend. I mwẹ ọkhua. My man. Ah, kuku yẹkẹ. Ọmọ baba, now I play. All day dinner, now they deceive you, you don old. Go and born. Ya biẹ imẹ je na, ọ ghi mẹ a ka America re. We go for America, look at me. Ọmọ, ogbẹ wa, ogbẹ bọbọ. A dey tell am no be ore. Uwẹ wa dia fo na. Na good boy. Ogbẹ. Uwẹ wẹ, ughughu a rhie advice nọ ma. A miẹn teacher nọ kha wẹ irẹn fe. Ne uwẹ na ta wẹ, mẹ marry, wa tọ ọghe ọse ima. A wẹ ukọ, ẹtẹ wẹ ghẹ, ọ gia mẹ kua, u viọ wẹ khiọ re. You no get girlfriend. Itua, shut up. Say something for your mouth. I think toto. Gie gbe wẹ, gie ghi khua muẹ. Ẹni bọ yọ ma o. Like take. Boy. Ogbẹ advice mwẹ. Go advise yourself o. Ọ miẹn yi. Aba. Wa gbẹn ọmọ sẹ. Wa rrie. Baba, te mu egbe. Ọse mwẹ khẹ, ọ ya see for outside. I say make I first come talk to you first. Baba. Baba, ẹghẹ sẹ nẹ, ne a ya bu ẹre na. Ọmọ gu igho sẹ mwẹ, kẹkẹ iyore they are treating me bad. Ya sẹ owa ọmọ gui, zẹ ne I ka wẹ, ọmọ gui bring her come on and food for me. But baba na ni a ya ye evba, ọmọ gui you came to flog me with iyore. Ọmọ I love is blind. Ẹna gha talẹ ẹmwẹ ima wẹ. You also call him. Talk to him. Expo. Ẹdo ya kpita wẹ ẹdẹ na wa wu. Never. Ye school ne u gbe exam, u gbe. Pass, u pass. Kpa ye class rre na miẹn eke na rre wa vbe la ọ, u kpa. Agbọn wẹ ye na. Yes. Ọ ma gue ne uwẹ dẹ yọn ẹna, ne uwẹ ta ẹmwẹ na, a biẹ ọmọ gui ye uwa tata bọ. Agele! Yes. A senior. Oh, nah, no. They'll give my respect. A biẹ uwẹ nẹ, iye ọmọ gui ma kha ghi iran ye owa ọdọ. Ma ya ma biẹ ọmọ gui. Oh, no. Ivbe do a tie ọse uwẹ na. The peer group ma khin vbe play in the community. Ọ ma ghi miẹn wẹ te u zua. Never. God forbid. I'm free. Rhie okhuo, u ma rhie. Biẹ ne u vbe biẹ ye agbọn, ne I vbe ghẹ ẹre do vbe a vbe bigọ vbene uwẹ bigọ na. Never. Ọmọ ma guẹ biẹ. A ghi rẹn de ne kia winna. Ewọko. Ewọko. Daddy! Daddy! This one na wetin you talk for matter. Oh, I cannot be courageous and be conflict and the SD. Guy, u ti guan ye ẹmwẹ ọmọ gui nọ ma o. U ma guan ye ẹmwẹ ọmọ gui nọ ma. What I have to tell you is this. Ọghe okhuo ne u gha taba ọvbokhan mwẹ, e dey abroad. E go soon come. Huh? Ọvbokhan mwẹ, e dey abroad. Ọ gu ẹre abroad? Yes. Nene okhuo ọvbokhan wẹ ne ọ rre abroad ne uwẹ miẹn nẹ eye to eye abi wa ye guan vbe phone? No. A camera, you call me. I come. Irẹn ma biẹ wẹ bigọ nia? Never. I'm a Ghana painting president. Hey. Ọ love me. So, ọni nọ, ya biẹ ban, like father, like son. Ọ ma khọ mwẹ, ọ khọ mwẹ. Nene okhuo ọ zua. God forbid. Okhuo ne ọ vbe ta wẹ rẹn love wẹ, ọ zua. God forbid. Love is blind. Ma wẹ wẹ wan, ọ rere ọ shock you. I'm a father, I shock you. Ọ ma ka mwẹ tama wẹ nẹ. I go to a party now. Ẹmwẹ ọmọ gui, you have to call. That you know, vbene imẹ ovbi wẹ. So ọmọ gui is also your son. If you no call, no call, call, call. Tama wẹ nẹ, Daddy, I go party now. Ya mu zẹrẹ o. Ẹdo gele ya kpita wẹ ẹdẹ na wa wu. Agbọn na ye na. Mẹ ma he biẹ, a wa wa, mẹ ma he biẹ, erriọ aza mẹ ye. Uwa ghọghọ vbe na, ọ sunu. Ọwọ, ọwọ siẹ. Gbọngbọn mwẹ. Iyo rere ya yo. Sa. Wẹ ko lọlọ wẹ rán. Uguẹgbe, deke u na wẹ na. Ya. Dafẹ mwẹ. E wa wẹ egbe mwẹ ya wa mwẹ ririri. Ọ wẹ ririri. Ẹko. A wa rre dia. Ah. Ọmọ gbe baba. Bọkhian. Yore afa. Ẹdẹ o. Ọna wẹ na sẹ dia ẹ na. Vbe do miẹn wẹ na. A, okhan mwẹ ne uwa. La, vbe ivbi ẹghẹ ne uwa eva ya vbe guan kherhe. Ọ ma. A, I ru owa. Iyo. Ẹko, ba ọ ghi gbuẹ o. Iyo. U do rhie emwi ya. Eh? Ọ rhie emwi, u do gheghe rhie ẹre wa. The way ne uwa wa, uwa wẹ ya kuẹn. Ẹgbọvo mwẹ. I love uwa vbe ẹvbo na, eh. Ọyọn. Ẹ ne kherhe. Iye. Wẹ tọ ghi ma, ọ gu wẹ vbe ituaro. Yore, then una ọse mwẹ ya wọ mwẹ ke ne u yo vbe love uwa wa wa ni. Ija. Ẹ i tọ mwẹ itua rre. Vbọ siẹ? Itua. Ẹguae ku na. Ẹ o. Itua okpia, vbe okpia gu te ẹguae ku. Ii. Ọni, ọ ma vbe na gbe love yẹ. Ẹ o. Ya wa lovbiẹ ye bed vbe iran na, vbene wa ya ki una dere wa ya san yan mwẹ. Baba. Ọni o. Obi ya gbọmọ wa. Ẹ unu wẹ vbe ma. Ẹ oke. Ii. Egbe imẹ miẹn a rran wẹ ya valọ, ọ wa san yan mwẹ vbene ọ egui. Vbe Osanobua ru wẹ ẹse sha. Ẹmwata. I ya vbe to ghe ma wẹ ya. Ya ti to ghe ma ma vbe, ya ti to ghe ma wẹ na. I tua ẹguae ku. Ẹguae ku. U ma miẹn ọdafẹn mwẹ. Osanobua ne ọ wa rhie okpia na ni mẹ, irẹn gele mwẹ mwẹ. Osanobua. I, ọ rhọ mwẹ ku vbe egbe. Ẹ kue ne I mu ẹtin yan mwẹ ama wẹ ikian. Iye mẹ. Vbe otọ na, ma ya bẹghe vbe ẹvbo na. E love uwa rẹn vbene ọ ya mu erhẹn. Iyore. Gẹ vbene uwẹ wa ta na rere, vbe wa degbe do ati na do a rrie owa. Vbene u ya ta itua itua ẹguae ruẹ ẹvbo na, ọdafẹn mwẹ danmwehọ, do a rrie owa. Nẹ wẹ. Uwẹ i khu imẹ a? Ah. Ma like emwi ne u wo. Ya bọ ọdafẹn mwẹ ti khu mwẹ. Ẹmwẹ vbe fian mwẹ nẹ do a rrie owa. Frustration. Ọ sẹ egbe na na. Out of frustration. Ọmọgui, a te igho ghe. Ọ ye vba khẹ wa do ghe na. Ogiavan ghi roro, people dey work. Then a na miẹn wẹ, a company ne girlfriend mwẹ a bọ mwẹ, mẹ khian manager, I suppose to dey work now. Kẹ na rẹn vbiẹ. Ọmọgui! Gbagbe! Gbagbe! Ugbẹn vbe na khin na yi. Ena khin na, u gu mwẹ 1 million kpuyotọ. Owa mwẹ vbe ye. Vbe ọ wa gualọ? Ọyọ heke ne a ta. Abi me respect me, me I sit down. You sit down vbe owa mwẹ. I ma biẹ wa. Vbe ọ khin ta erhunmwuda ne u mu kpa mwa rre, vbe ọ sunu? Emwa agbọn, ẹ o tama ruẹ na, me I first sit down, fi ọ sha me. Ọ ghi gha fian vbe ọmwa o. Ah, I ma vbiẹ na sọn. Ọ bọ ya si. Me I sit down, me I go, me I carry this important meeting. Tota nu de nu, ata nu nu họ emwa rre. Uvan nọ mu mwẹ. Dey sharp. Aye, uvan nọ mu mwẹ, wa la miẹn. So you talk. Because I go on, a vital person I be. Te nu ata nu họ emwa rre, gu mwẹ dẹgbe lovbiẹ. No get comot. No get. Ọni wẹ a tama imẹ ra? Iya! Ọse do tuọ. U ka rhie ne oko nene so that. Ọse wẹ. Ọse mwẹ. Ma wẹ ọse, ma wẹ khian te vbe ọse. Lalẹ, Osanobua wẹ vbe dan. Ọse wẹ kan mwẹ kan wẹ, ma vbe bẹsẹ. Wẹ nọ ye gọ tusun khian. Wẹ kan mwẹ kan wẹ. Wẹ mẹ ghẹ wẹ yọ sian. U ma rẹn, a ma gele gban nọ wẹ. Ọ ye ma rhughu mwẹ gbe lovbiẹ. Mọgui. Ẹgbẹ tie ni mẹ. Ẹgbẹ tie ni, I wa wu bi yu a o. A ko gban nọ gbe ra. Okay, a ma gele gban nọ wẹ. A gu dọn wọ ta, a ko gban nọ. Ba ma rre. Mọgui, ghe. Eni do tama wẹ, erha ikẹ ẹdagbọn wẹ because ọvbokhan ọ ya khian na. A de wa, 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 wa. Mọgui. Mudia nia. Vbe relationship ne last na. Oh God! Mẹ yọ. Oh, Mọgui! Mọgui! Frustration dey come. Frustration dey come. Frustration dey ogbo ẹ. Big for nothing, kẹkẹ odegbe mu khian. You guy will not go straight long. Go die. Ọmọgui! Iye bu ọde na. Uvie emwi khiẹ ọ vbe na big for nothing. Ogbẹ. Upa. I dey go. Big for nothing, ogbo ẹ, oṣù yẹ big for nothing. Okhuo ni a sẹ wẹ a. Use your sense. Relationship no dey do or die. Mọgui. Ma bọ la wẹ gbe. Vbene u ya fian ovbi ọmwa rre, erriọ khian fian ovbi iyuẹ o. Mọgui, na small remain o. Na small remain for your life. A different of one now, relationship wey no dey work, you no leave am. Oh. Big for nothing, odegbe. Ka ke hẹn ke sọnrọn vbe na nian na. Imẹ si ya lovbiẹ ban. Ọmọ mwẹ ni mọ se. Amen o. Ye ya bobo wa. Ma ya wa ma rhuan mwẹ. Avbe kpọnmwẹ Osa. Kọ, uwẹ wa mose yọ, mose yọ. Ma unu khian mẹ. Ẹ ti wa nọ, wa mẹ khian kpọn mẹ. Ugbẹn vbe ọmọ ne uwa rhie vbe obọ mẹ, orhiọn ẹn sotọ. Ẹ tu tie mẹ, ẹ wẹ iye lare, ẹ wẹ iye do rriọ na rre. Ẹgbẹ na vbe levba ọ khin mẹ. Wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ, wa wẹ ẹse. Sẹ, I miẹn uwa vbe na miẹn ọmwa. Wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Obọ ne uwa ya dọlọ ọghe mẹ yi, Osanobua vbe dọlọ ọghe uwa yi vberriọ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ọ wẹ egbe gha ọkhẹ zẹ, ọ ghi mu. Kakabọ. Ọnii ya kha wẹ te egbe ọkhọ. Egbe ọkhọ ẹvbo, eke ne uwa ye. Ukpogieva wẹ ma khian rhie ekpọnmwẹ ne ọ khẹke na. Wẹ ekpọnmwẹ ne ọ sẹ ọghe uwẹ nọ. Odẹ ẹvbo ne I na wẹ ekpọnmwẹ ne ọ sẹ ọghe uwẹ nọ. Ubi ọmọ ni gbe. Ubi ọmọ ni gbe. Ọ ma khọ ọmọ rre na. Ọ ma khọ ọmọ rre na. Iwinna Osanobua. Erriọ ọmọ vbe mwẹ ọyinmwẹ vbe agbọn a. Osanobua wa gu mwẹ dia ẹre. Ya ta ẹre vbene I sẹ nọ, ẹre vbene I sẹ nọ. Eno, iye mwẹ nọkhua, I ghe nene emwi, I ghe nene emwi, ọ wẹ yẹn ne zaga zaga na. Yẹn ne vbọlọvbọlọ na, vbe irẹn mwẹ ne irẹn ta. Iwinna Osa nọ. Osa wẹ ẹse. Osa yẹn ẹtin. Kọ. Osa ni ma ye rha obọ na. Kakabọ. Ne emwi hia de yọ vbene ima ro. Kakabọ. Ne ima tọ, ne ima dia rhie egbe emọ ne ima biẹ. Isẹ, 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 isẹ. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Kọ. Wa wẹ ẹse. Kọ. Ọ ma wa rrie. Ee, I na wẹ ya i ke ẹki de, ya je ke agbado. I na wẹ ya i de, I lo wẹ ọtuẹn rre. Ẹ, wa ye leva. Ni ba mi ya. Wa ẹse nua mwẹ. Ọ mẹ gui rre owa. dẹdẹ si ẹe yeye. Ọ si ẹe ne ọ na wẹ ne u ghẹ lele irẹn. Kọ. Kọ, mummy. Iyẹn o. I gha kọ na ni mo vbe dian. Ukpokpo gha gualọ. Nene alimọ ni vbe vbo vbọ. Ọ, e ya wa vbo. U kọlọ mẹ rhunmwuda ọnii ọ wọ ọmọ do. I, mummy, I ya kọlọ nẹ, sokpan ọkpa ne ukpokpo gualọ si, mummy, no tan sọ. Ọ ma do ma miẹn ukpokpo ẹwẹ, de ta miẹn ibiẹka ni nian, wẹ ne iran yẹn ne iran kọlọ nẹ. Ẹmwata nọ. Rhunmwuda iso wa nẹ ban, ọ do a mwẹ ọse vbe irẹn ọmwa. Ọ vbe do mu eje. Erriọ wa nọ. Kọ, mummy. Rhunmwuda ẹmwẹ, ọ mẹ gu ite do miẹn rhunmwuda ẹmwẹ otọ. Da na wẹ ne ọ rinmwian ọmwa emwi obọ ẹtan sẹ, a ma rhie ye otọ, ẹ si otọ sa. Ne I miẹn ya mu ugbo. Ọmọ gu ẹre owa nẹ, ọ rre ya tama ẹn. Ọ ma, wa rre, wa tama ẹn, mẹ a dẹ egbe tobi mẹ a dee. A wẹ te u ma rre, ọ gha dee, ọ ghi wẹ nọ. Ẹ o, ẹ o, I ma kha ghẹ ovbi mwẹ, ọmwa ne ọ rinmwian ọmwa emwi, ọ bọ ẹtan sẹ, mẹ a dẹ egbe a dee. Ọ ma. I miẹn eke na do miẹn. Kọ, ọ ma. Iyẹn o. Uwẹ sẹ, emọ na su mwẹ. I ma rre, u gha wu a su mwẹ. Mummy, u gheghe kpa ne u do tuọ mwẹ vbe owa. Ẹmwẹ, ọmọ gu ẹkue ni kpa vbe owa. Ọmọ gu ẹkue ni kpa vbe owa. U khian kpe owa ye uwu owa. Ẹ o, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Sir. This is specially for you. Why? Ìyẹn, ọ zẹ ọma na rre ladian vbe owa wẹ. Ọ i suẹn. Mudia, ọ gu wẹ wa ku ya ye ọmọ ne ukpa. Isa wẹ vbe rrọọ. Isa wẹ. Ọ wa rhirhi. Mẹ vbe fian nu. Ẹ o, mudia ni ka fian mẹ nẹ. Wẹ wẹ nẹ ko ka vun mẹ nẹ a? Ẹ ko ma vun wẹ nẹ, ọ wa khin mẹ rri vbe nian. Ọ khẹke mẹ vbe a koko wẹ. Mudia nian, ọnọna wẹ na. Iya, wẹ vbe miẹn, wẹ vbe miẹn. Ra nu fo. Ọlẹ mi, ma ye na biscuit. Ma ye vbe ma. Ẹ nọ, na u da obọ viẹ rre nọ a. Iyore. Sa. Iwẹ mwẹ wẹ gbe. Vbene uwẹ mwẹ mwẹ ni mẹ vbe wẹ mu. Ma ya ye emwi nọkpa ro ne ọ miẹn wẹ ọ te sẹ ẹzọ ni ma eva. Ẹghẹ mẹ wẹ sa yọ. Avbe nian wa ta ni. Ẹdẹdẹ zẹ danmwẹ ghan ghan ghan. Ma ọ. Danmwẹ yọ. Ma wẹ, etu ne ikhu ma ya rẹn gbe, etu ne ọ fua, ẹ ma ya sẹ egbe ya. Isẹ. Eyi yọ vbe rẹn. Ye yọ ọmọ nu. Nọ ye ọmọ nu. Ya wi ghi ebọ. Ya rrie owa. Ya rrie owa. Ka rrie na yọ ọmọ nu nẹ. Ya rrie owa. Ya sẹ owa ya rrie ọmọ nu. Ẹ la rre. Ibata, ibata ma lele o si a eva. O si a. Ọdafẹn mwẹ ne evbare na gbe. Ọ gele rhie rhie. E bush meat na. Iye mẹ ghi rẹn mẹ. Imẹ i rua rua. Iya, ẹ o. Vbọ sunu nẹ? Iye o, iye o, ẹ o. I dẹghe o. Iye, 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 vbọ sunu danmwẹ o, wa lẹre, wa lẹre. Ẹ o. Iye mẹ, ọ sunu. Iye mẹ o. Wo. Ọ ye vbe ghi dẹghe. Wẹ. Iwọ ye vbe ghi dẹghe. I ghi dẹghe o. Mi, kpao, kpao, kpao. Bẹghe nẹ. Ẹo. U ye dẹghe. Ẹo. Ẹo, Iyore gbe iguan. Iye mwẹ o, vbọ sunu, Iyore. Vbọ sunu. Ẹo, I ma dẹghe o. Iyore ghe nẹ, Iyore ghe nẹ. Emwi rhọkpa o, vbe wa ye. Iyore ghe obọ mwẹ. Ẹo, ọdafẹn mwẹ. Iye mwẹ, iye, iye, iye. Ẹo, ẹo, ẹo. Iyore. Ẹo. Khian vbe owa. Dẹkẹ ne u gha ye, dẹkẹ ne u gha ye. Lare, lele mwẹ, lele mwẹ, lele. Lele mwẹ nian. Ẹo. Lele mwẹ, lele mwẹ, lele. I ma dẹghe emwi rhọkpa o. Iyore mudia. I ma dẹghe emwi rhọkpa o. Arowa! Ọgbẹ vbọ sunu? Ija! Uki! Uki! Vbọ ru na yi? Oh, they found Martin! Uki, they found Martin! Ro, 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 ro! Hey! Something strange happen. Vbọ sunu? Wa kpolo, something strange happen. Oh. Oh. Ọgbẹ vbọ sunu na? Uki! Amẹ ne ọ te lẹghẹ odaro. Ọsọn lẹ ghi eke, isọn back, isọn back. Uki, Iyore lua o. Ọna ta nẹ. Oh! Uwẹ rhie yọ. Oh, we are getting na Iyore blind totally, kasi. Jesu! Ọgbẹ mọ ta wẹ ta na. Oh my goodness! Iye, iye, Uki. Iye, Iyore lua o. Ọ lua fo. Iyore lua o. Iyore lua o. Iyore lua o. Oh, Uki, Iyore blind totally. Ọmọ wo te vbe blind totally. Ọmọ rọ to save. Ọmọ rọ to save. Ẹtin ne I ya rhulẹ, I ya egbe wọ mwẹ. I can't run back. I can't run back. Awa. Egbe ghi rrọọ. I tama ọmọ igue ọma o. That girl blind now. Yeah, we go turn back here. I can't. I stay here. Let her come. Iyore kọ. Iyore sẹ mwẹ. Ah, ah. Nene emwi wa kpan mwẹ ọdiọn. So wẹ bẹghe emwi na nian? I bẹghe emwi rhọkpa. Ii, Osanobua ni. Ọ wa su edebi, ọ wa su edebi. Jesu ne ọ miẹn ọmwa fan. Vbọ ya sunu wẹ na? I gha ra rri evbare. I ghe, I ya wa su edebi ọkpa. I ma ba, I ma vbe, emwi ma te ye ọmwa o. Emwi ọkpa ma sunu, I ma ba vbe de ne a na de mu aro gbe emwi. Evbare gha re I na tie ọdafẹn mwẹ wẹ, a, evbare ni wa rhie rrie. Mẹ ke wa rẹn, erriọ wa miẹn na. Ẹmwata. Iye, imẹ gha kpolo, erriọ egbe wa ya rre, ọ wa tama ima vbe itua, ẹ ne wa fi owẹ fua, ẹ wa ya rhulẹ a dee, ne I do gele ghẹ ẹre. Iye ogbẹ, ọ do tama uwa. Ogbẹ do tama ima vbe owa, mẹ ma rẹn, mẹ ma gia ye. Mẹ ya sunu. Iye Osanobua. Jesu. Ma gu ni ghi de vbo na. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ na, te ne u viẹ yi na, ọsẹ la, ọsẹ. Ọmọ wa ra kpọ ẹdẹghe. Ọsẹ, ọsẹ, worry. Jesu a vbe rran wa o, ọsẹ. Iyore, ẹ i viẹ na, ẹ i viẹ la o. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Te ọdafẹn mẹ ne ọ gu mwẹ ru emwi ya, rẹn ọkpa rre otọ, rẹn ọkpa rre uwu. I ma rẹn vbene I gha gia ẹre. Osanobua deba uwa ni. Ọ vbe kpa bọ wẹ iran ya gualọ ukhun. Ọ ma, ọ ma kere a ota ke wẹ wọn, ẹ i viẹ la o. Ẹ i viẹ la o, kọ, ẹ i viẹ. Jesu. Na vbe khuẹn emwi vbe agbọn. Kọye, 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 kọye. Lahọ mwẹ, emwi ne ọ khian ye khian, ne I rre ba, I ye rre ba. Ne ọ dekan mwẹ ọvbokhan wẹ a wọ ẹre. I yo a miẹn iran ni gba aro gha ro, avbe doctor. Ọ wẹ a wẹ vbene na vbe obọ vbe obọ na, ọ wẹ hope rrọọ. Ọ wẹ sokpan a gha si ẹtan sẹ ọnọna, ọ wẹ a do miẹn wẹ ẹghẹ imẹ emwi ọkpa na ghi a i mu yọ, ne ọ ghi a i na rhan, ne ọ ghi a i na sẹtin ya dẹghe odẹ hiehie. I sẹ edian ba mẹ, mẹ ne u gha wo wu. Eye, ọsẹ, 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 na viẹ yi, la o. Mami, ọ ma tu bu o. Eye, ọsẹ, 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 la o, la o, la o. Vbe ọ ghe nene idọktọ ne ọ rrọọ, ma vbe ọ gba bu ẹre gha rrie evba ẹdẹdẹ. So, ọ na do wẹ kevbe ghi na ru. So, mẹ vbe ma vbe ẹko ma vbe nene igho nẹ, kherhe I kẹ vbọ. Nene igho gba nẹ ba ni a ya wẹ the surgery, ọni issue, afianma ẹrọ ye, I gha viẹ. Ma họn. Enọ wa rhie nọ mọ rhiọn vbọ, de te ra vbe rrọọ nian. Eye, ọsẹ, ọsẹ, la o. De te ra vbe rrọọ, ẹgbẹdẹgbẹ ni ọ ma gbe ni. Ọ vbe ukpra. Ọsẹ, ọsẹ, ma họn. Eviẹ, eviẹ. Ọma. Odẹ ghe khian kpẹgbe na, uzọla eva uzọla eha, a ya wẹ. Afianma ẹrọ. Kọye, kọye. Kọkọ kpini se kha mwẹ mẹ. Afianma ẹrọ ye, kọye. Kọye. Ide ni da tu. Ọma ye, afianma ẹrọ, kọye. Isẹ, isẹ ye. Yore. Ṣe de na ni ghe mẹ nọ a? Wẹ vbe rrie? Izẹ hẹwẹ, hẹwẹ na wẹ ni ladian. Ne tobọ mwẹ vbe ya. Yore, ẹ gha sese gbe uwẹ, ha? Ọ ma gia khian ni rhie uwa rrie bedroom, ya wẹ ne iran rhie ukpọn gbe ya fi egbe werriẹ. Ma họn. Wẹ sẹ. Ọ. Ẹko, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ọvbokhan mwẹ ọ khin ne Osa rhie gu mwẹ o. Emwi ọkpa ẹrọ ne ọ khian la ma ẹkpo. Isẹ. Ẹ o, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ẹ ma fian ma, ne a ye na ọ fo vbe otọ, ma họn. Iran da fẹ mwẹ.